68. 72. 83. 90. No, no, trancuîi, no doi numars. Cioè, ben, sì, ju doi, ma no par vie che o soi deventât mat. Fruts! Al è rivât siôr Timp! Mi stoi alenant pe grande tombule di Nadâl. O sai che al mancje ancjemò un pôc par Nadâl, ma o vuei puartâmi indevant cul lavôr. Ogni an a cjase mê al ven sielzût il plui brâf de compagnie par clamâ i numars de tombule, e chest an o vuei jessi jo. In alore, cu la vôs o soi a puest. 73. Nûf. 123. Ah no, o ai falât, la tombule e à dome 90 numars, isal vêr? Sperìn però che nissun si inacuarzi che no soi tant brâf in matematiche. Sì, insome, che cui numars e cu lis tabelinis no soi propit tant svelt. Un par un, un. Un par doi. Si bevial? Oh, ma ce disio, un par doi, doi. Mi fâs mâl il cjâf cun dute cheste sdrume di numars. Miôr pensâ al nestri induvinel. Fâs un pas a drete e po une gjeromete. Tocjiti la lenghe, met un dêt tal cjâf, concentriti une vore e siere cu la clâf. Cjalimi, o soi biel, ti puarti un enigme e ancje induvinel. Par voaltris, pesial plui un chilo di plumis o un chilo di modons, eh? Ce vêso dite? Un chilo di modons? No, ve, un chilo di plumis e un chilo di modons a son simpri un chilo, duncje a pesin compagn. 68. 72. 83. 90. Cincuine! Tombule! Seconde tombule! O doi i numars. Maman!